Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. To viewers khan, ajikali Pune te accident laga case opor social media te bishi viral hoi thaka Porsche accident case laga latest jankari pai ase ki Pune Sassoon General Hospital laga duita doctor, Doctor Ajay Tiwar, Forensic Department laga head, aro Doctor Shri Hari Harnor, Chief Medical Officer para accused 17-year-old teens laga blood sample alag manu laga sample logote exchange kuri kena fake report banaishe. Pune Crime Branch laga report hisab te teenage laga blood sample para alcohol percentage hatai dibole doctors laga main objective thakishe. Mention doctors khan para itu illegal kam kuribole hospital laga staff Atul Ghatkambal para total sum of 3 lakhs luishe. Pune Crime Branch para mention doctors ke aro mention staff ke itu nimite arrest kurishe aro May 30 tak custody te rakhia laga kotha koishe. Crime Branch laga investigation itya bi jari ase. Itu kahani laga further updates karne sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.